Олег Николаев хушӑвӗпе паян ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ Сергей Дмитриева, ҫутҫанталӑкпа экологи министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ Иван Исаева тата культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ Константин Яковлева ӗҫрен хӑтарнӑ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ пурне те ҫутҫанталӑк илемӗпе тыткӑнлать. Анчах та Йӑлӑм кану вырӑнӗ кӑна мар, унта пин-пин ҫын пурӑнать. Вӗсен кил-таврашӗ хӑтлӑрах пултӑр тесе кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ӗҫ еплерех пынине Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Иван Моторин вырӑна тухса сӑнарӗ. Атӑлӑн сулахай енче вырнаҫнӑ ялсемпе поселоксенче пурӑнакансем тахҫанах ҫуртсенче ҫутҫанталӑк газӗ пуласса кӗтеҫҫӗ. Икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ ку ӗҫе. Пӗрремӗшӗнче Йӑлӑмри котельнӑйсем тата социаллӑ объектсем патне газ ҫитермелле. Иккӗмӗш тапхӑрта кил-ҫуртсем кӑвак ҫулӑмлӑ пулӗҫ. Строительство пуҫлама ирӗк паракан хута 2019 ҫулхи юпа уйӑхӗнче ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Вӗсене 2021 ҫулта вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. «Стройгазмонтаж» пӗрлешӳ паяна икӗ ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх вырнаҫтарнӑ. Ҫитес ҫул ҫутҫанталӑк газӗ кашни килте пурӑнакана ӑшӑтӗ. Ҫутҫанталӑк газӗ ялкӑшса кайни Йӑлӑм тӑрӑхне пур енлӗн аталанма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткуллин, Андрей Спиридонов.